Trst v času Jugoslavije, mesto sanj, šverca in potrošniškega raja. Trst je naš. Ta slogan, ki je v desetletjih po drugi svetovni vojni močno odmeval v kolektivni zavesti Slovencev in Jugoslovanov, je imel v resnici več pomenov. Medtem ko so politiki izkoriščali Trst kot simbol narodnostnih in ozemeljskih zahtev, je bil za navadne ljudi Trst predvsem okno v zahodni svet, v kapitalizem, svobodo in predvsem v blagostanje potrošniške družbe. Zgodovinsko ozadje in pomen Trsta. Po drugi svetovni vojni je Trst postal politično vroča točka. Leta 1947 je nastalo svobodno tržaško ozemlje, ki je bilo razdeljeno na cono A pod anglo-ameriško upravo, kamor je spadal Trst, in cono B pod jugoslovansko upravo. Leta 1954 je bila meja formalno razdeljena, Trst in okolica sta pripadla Italiji, cone B pa Jugoslaviji. Čeprav je bil Trst formalno njihov, je postal predvsem naš Trst v očeh Jugoslovanov. Trst kot simbol zahoda in potrošništva. Za številne Jugoslovane, še posebej Slovence, Hrvate in Bosance, je Trst predstavljal prvi stik z zahodom. Tam so bile trgovine polne kavbojk, čokolade, plastike, pralnih praškov, dišav, umetnih božičnih drevesc, in šik mode. Tisto, kar je bilo v Jugoslaviji redko, drago ali sploh nedosegljivo, je bilo v Trstu na voljo v izobilju. Maloobmejni režim in izkaznice. V 60. in 70. letih prejšnjega stoletja je Jugoslavija svojim državljanom omogočila maloobmejni režim. To je pomenilo, da so ljudje, ki so živeli blizu meje, lahko potovali v Trst brez vizuma ali z omejenim potnim dokumentom, tako imenovano maloobmejno izkaznico. Trst so obiskovali dnevno ali tedensko, pogosto z avtobusi, vlakom ali avtomobili. Za širšo jugoslovansko javnost pa je bil potreben potni list, ki je veljal za pravo dragocenost, saj v številnih vzhodnih socialističnih državah ljudje sploh niso smeli potovati na zahod. Jugoslavija je bila posebna, potovanje v Italijo ni bilo le dovoljeno, bilo je modno in pomembno. Ponte Rosso, srce trgovine in simbol mitologije. Osrednje prizorišče tržaške trgovine je bil legendarni Ponte Rosso, rdeči most, trg in okolica, polna stojnic, butikčkov, trgovin z usnjem, kavbojkami, spodnicami, nogavicami, gospodinjskimi aparati in špecerijo. Ob sobotah in praznikih je tam vrelo od množice Slovenci, Hrvati, Bosanci, Srbi, Makedonci, vsi so se drenjali po ulicah in trgovinah, pogosto z dolgimi nakupovalnimi seznami za sorodnike. Šoping v Trstu je postal ritual, celodnevni izlet, skoraj turistična izkušnja. Šverc, siva ekonomija in iznajdljivost. Ob uradnih nakupih se je razvil tudi neformalni šverc, ki ga niso vedno pojmovali kot kaznivo dejanje. Bolj kot kriminal je bil to način preživetja in dopolnitev domače ponudbe. Na meji so cariniki večinoma zamižali na eno oko, če niso bili količine prevelike. Tisti, ki so znali je dobro kupiti in dobro prinesti čez mejo, so ustvarjali male biznise, prodajali znancem, včasih celo v gostilnah ali na boljšem trgu. Najbolj znani artikli so bili kavbojke, kava, parfumi, usnjeni pasovi, čevlji, čistila, čokolade, žvečilni gumiji, igrače, pa tudi videorekorderji in kasetofoni. Jugoslovanski dinarji so se menjali za lire ali dolarje, pogosto pri neformalnih menjavcih. Avtobusi, šoping ture in socialna mobilnost. Organizirani avtobusi so iz vseh koncev Jugoslavije dnevno vozili v Trst, ljudje so vstajali ob 4 zjutraj, pakirali prazne torbe in kovčke, se usedli na avtobus in čez nekaj ur že kupovali v italijanskih trgovinah. Ob povratku so se torbe napolnile z eksotičnim blagom. Takšna potovanja so pogosto pomenila statusni simbol. Prinesi iz Trsta, pokaži, da si bil v tujini. Obleci so zahodne kavbojke, to je bila družbena valuta, ki je pomenila napredek, okus in prepoznavnost. Kultura med mejaši in domačo oblastjo. Čeprav je bil šverc načeloma prepovedan, so oblasti nad tem pogosto zamižale. Jugoslavija je vedela, da je majhna poraba zahodnega blaga sprostitvena in olajševalna za ljudstvo, da to omili pritisk nezadovoljstva in daje občutek svobode. Ljudje so videli Trst kot kanal, ki povezuje socialistični vsakdan z zahodnim svetom. Trst je bil ventil. Ljudje so tja šli po iluzijo, ki je bila za kratek čas zelo resnična. Danes le še spomin, a mit ostaja. Trst danes ni več tisto mesto bleščečih izložb in izobilja. Ponte Rosso je bolj tih, obiskovalcev je manj,
Blagovne razlike med državami skoraj ne obstajajo več. A v kolektivnem spominu ostaja legenda Trsta kot mesta, ki je prebivalcem Jugoslavije odpiralo vrata v drugačen svet. Trst je bil trgovina, nostalgija, upor in svoboda, vse v enem. Trst nekoč, raj za Jugoslovane, kavbojke in kafe. V času Jugoslavije je bil Trst za mnoge Slovence, Hrvate in druge iz nekdanje države okno na zahod. Medtem ko so politiki kričali Trst je naš, so ljudje v dolgi koloni z avtobusi in izkaznicami čez mejo potovali v nakupovalni raj. Ponteroso, srce trga, kjer si kupil kavbojke Levi's ali Wrangler, detergent Dash, kavo Ili, plastične božične jelke in spodnje perilo iz Italije. Čez vikend je mesto preplavila morje shopping torb, avtobusov in iznajdivih švercarjev, ki so s kavbojkami in parfumčki reševali domačo gospodinjstvo. Malo obmejne izkaznice oziroma lašapasare, posebni potni listi, trgovci, šverc in predvsem občutek, da si šel v tujino. Trst je bil vse to. Nekakšen Disneyland za odrasle, kjer je kava imela okus po svobodi. Danes Ponteroso ni več to, kar je bil. A spomini živijo. Kdaj si bil nazadnje v Trstu? Kaj si takrat prinesel domov? Zapiši komentar in deli z nami nostalgičen spomin. Papà, il papà sempre ci da Trieste e senza fermarsi per dei giorni. Davanti a un fiasco di vin santo, col papà qua al mio fianco, e la gente che fa le feste, perché sei il papà a Trieste. Sei l'unica città dove il papà sei un pascià, e anche se ha una gamba remengo, con le suore balla il tango e gira col bastone. Tra i vecchi tristini lui sei il tocco più buono. E il papà va a barco a pescar sardoni, mangia un gelato e fa un per de sermoni. E il papà vedi sia il grande o piccina, no basta un miracolo che volgo una decina. E il papà che ha detto messa in piazza, che saluta il sindaco di piazza. E il papà che prega per San Giusto e bevu caffè con mucho gusto. E il santo padre gira per le osmize, che ha chiesto le favette e le putizze. E il papà se è arrivato stamattina, la papà mobile parcheggiata al zoo in marina. E il papà va a barco a pescar sardoni, mangia un gelato e fa un per de sermoni. E il papà vede dissi il grande o piccina, ma basta un miracolo che vuole una decina. E il papà fa un scampone a muia vecchia, gli regala le patate in teggia. E scendi fino in piazza Marconi e bevi 2 sprizzetti coi muloni, con la buona che sfola le cocole e dici che le suore tristine se più coccole. E il papà beve ancora un poco di vin santo, e anche il muso se diventa bianco. Magari se ripiglia domattina con una deluga e porzina. Arrivederci papà, torna presto e pregati per noi caro Francesco. Arrivederci papà, se vedemo, ma prima di partire passa per la Jugo a fare il pieno. A fare il pieno. E il papà va a barco a pescar sardoni, mangia un gelato e fa un per de sermoni. E il papà vedi sia il grande o piccina, non basta un miracolo che volgo una decina. E il papà va a barco a pescar sardoni, mangia un gelato e fa un per de sermoni. E il papà va a barco a pescar sardoni, mangia un gelato e fa un per de sermoni. Ma papà bevino.
Sotto il cielo di Trieste danziamo, con le luci del porto brilliamo, strade strette, case antiche, qui la vita canta e ride. Poi c'è l'Istria con la sua magia, tra le onde il cuore si tuffa via, colline verdi, azzurro mare, un posto dove sempre tornare. Oh Trieste, bella terra mia, con l'Istria brilla in armonia, dalla piazza al vecchio molo, di felicità noi siamo un polo. Sali sul tram e vai a cercare monti incantati, il mare a mare, con un bicchiere di vino in mano, celebriamo ogni giorno strano, dalla costa fino alle colline, ogni passo qui è una canzone fine, gente allegra e sempre festosa, con la polka inizia la danza gioiosa. Oh Trieste, bella terra mia, con l'Istria brilla in armonia, dalla piazza al vecchio molo, di felicità noi siamo un polo. Oh Trieste, bella terra mia, con l'Istria brilla in armonia, dalla piazza al vecchio molo, di felicità noi siamo un polo. Dalla piazza al vecchio molo, di felicità noi siamo un polo.